Entonces, bueno, lo primero es que hay que definir qué es el bruxismo, ¿no? Porque muchos a lo mejor no conocemos ese término. Y es la acción, es un hábito involuntario que generalmente uno hace inconscientemente de apretar o rechinar los dientes. Y este se puede dar sobre todo, por ejemplo, en la noche, pero también en ciertos momentos del día. Es algo inconsciente que las personas que lo padecen no se dan cuenta que les está ocasionando un problema.